Vai, noi andiamo? Dai, fai tu Cazzo adesso Andiamo a... Ma se non dovessi fosse un punto dove c'è il nome Puoi provare anche un altro punto Ok Oh che cazzo ne so Se però dovessi fare qualcosa però eh Ma cazzo adesso? No, lì non c'è un cazzo Andiamo? Eh, andiamo a coerlo Secondo, no? Anzi, no, no, aspetta Vieni, vieni, vieni Andiamo qua qua qua, vado, giri di Qua Non c'è tanta roba Però Non ci va nessuno qua però Eh, infatti Non c'è anche... No, no, ma qua ci sono i tesori quelli da sotterrare Ci sono Io vado sempre qua quando gioco da solo Perchè so che non ci va nessuno, ragazzi Guarda, ti faccio vedere Guarda Guarda Dove sei? Non c'è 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 Dove c'è? È d'oro eh Ah ma poi ci deve anche Sì, mi diventa bene Il culo c'hai però Guarda, ti faccio vedere Guarda qua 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 c'è un bordone di funga C'è un bordeaux di funga Guarda, vedi questa fossa qua Che fossa? Scava C'è un martello, lo voglio dire Questa qua non la vedi? Wow! Qui Guarda che faccio Spacca, no? No, qualcosa Si Spacca Vedi? Della madonna Qua ci sono sempre tre casse Ci sono sempre comunque eh Dirle o meno Oh la pizza Eh Oh la pizza possiamo buttarla eh Sto facendo Fia l'effetto Guarda questa tesoretta là No, qua sono Guarda Qua ce n'è un altro Vediamo Ce n'è un altro ancora Sì Ah, sono quattro Vedi Qua, qua, vieni qua Guarda, vieni qua Guarda che ci sono le palle vicino Ci sono le palle Si può capire che hanno scavato, no? Eccoli Una volta puoi trovare anche un tesoro Lo stavo per dire Oh l'ho trovato Il tesoro blu eh Un cacculo c'ha Un po' viola eh Una beneduta c'è quello d'oro Vende Allora, ora Vedi qua siamo già in seg Siamo già in seg Perché siamo Siamo Proprio in seg Cioè siamo proprio Cioè siamo in mezzo alla mappa praticamente Un altro polo d'oro c'è qua eh Ho peggiorato No, la cappa di merda No, vaffanculo Metti da la luce, che cazzo Ma con la cappa d'oro Fa schifo però Certo A me non piace perché A volte spari con quello non li colpisci A me è pari giusto ma non li becca Qua è di funghi oh C'è pieno di funghi qua oh Andiamo qua di qua Andiamo qua di qua Anche cazzo ce n'è Qua ce n'è ancora Qua ce ne abbiamo il bot qua eh Che facciamo? Li chiudiamo? Certo ma dove? qua, mi sparo eh? ma qui? beh sono due, uno dovrebbe essere dato a parte uno l'ho ucciso eh? chi ha giuse? eh no io me lo pede dovremmo essere ucciso eh? vedi qua c'è pure il... dov'è? aspetta no aspetta qua c'è, vedi che dovevo uccidere una cosa guarda, ma questi apri? no, non posso dire qua no, sì, no guarda, hai visto sto coso qua? vediamo si può scannizzare tutta la zona intorno, cazzo ok ma questa? ma tu la puoi pigliare questa? che cosa? eh, non ho chiesto se quello era uno se era un animale, cazzo eh, aspettami a vedere dove... dove ci conviene andare di qua se mai sono 15 colpi te lo dico ma anch'io non c'ho tanti colpi vediamo sta casa qua, vediamo certo, non c'è un cazzo eh, ve l'ho detto che non è roba non è che... vabbè però oh due pollitoru lo abbiamo ammazzato però non è male ok mi hanno sentito una roba ho preso la cappa del merda però ma tu hai preso la cappa alla fine certo oh oh c'è qualcuno eh ah proprio... ah cos'è lo sapevano che eravamo... bastardi hai chiusa hai chiusa hai chiusa no, sono qua che stai a roma qua eh attendo, attendo Aspetta, aspetta, aspetta A tanto delle fine extra eh La dieta no spaccando Eccoli T'abbattato da questo ho Eh Ho La raffina no ma non lo piglia ma porca puttana non me lo pigliava porca troia lo uccisi eh eh vabbè però qui qua vengono ragazzi ma hai bisogno di qualcosa eh munizioni oh merda ti fanno fermati oh oh sopra attendo la finestra munizioni di cose eh di cose come cazzo si chiama no giuse così bruciamo anche noi però sento giuse che cazzo è il tuo cuaglione di me te l'ho massacrato te l'ho massacrato ma non so dove c'è no ma non vieni qua dentro ci spuglio l'altro non so dove aspetta hai bisogno delle cure eh sì cazzo mangiare le pizze qua eh devo dare un'altra mi sa munizioni vuoi? eh assalto? eh sì assalto ma l'altro dove ho? l'altro bastardo cazzo ecco abbiamo preso tutto da questo po' ci sono benissuti ma chi è morto qua? ma non c'è più questo ne è che è morto col fumo ah sì vabbè oh qua c'è un altro c'è l'ance granata qua è viola però eh è forte è forte ti dobbiamo colpire ho due ma c'è il pompo che fa cagare qua devo andar via appena si è pronto non so dove è là cioè dici che è morto però non era morto quando l'ho abbattuto quello quello che t'ho ucciso non so boh vabbè che se ne prende noi possiamo stare qua a morire prendiamo la gemma non viene viene prendiamo la gemma questa qua che c'avevamo qua adesso lo rianimo qua vediamo che qua potrebbe esserci qualcuno però ehm il solito c'è scendo qualcuno si può scegliere si può scegliere non ti abbiamo ucciso è una foglia città è una foglia città è una foglia città oh c'è il bidone libero eh che tu si allora ti cura tutto lo scudo questo eh non so se lo sai vediamo un primo di qua sto comunque dobbiamo non so se tu che hai aperto la porta più le munizioni che cazzo è sto casino guarda pizza oh ma c'è uno qua ah merda non ti ho spugni eh si però che non ti ho visto coglione c'è però che non l'havamo visto attento che stanno qua giù qua fuori giù giù vieni aspetta vieni un attimo oh oh mi chiedo ce l'ho qua bastardo stanno qua occhio eh dai devi morire dai non è morto non mi è morto eh cazzo di marda l'ho quasi inciso uno eh che cosa è morto ebbè ma non muore mai poi marda puttana eccola amico perché non mi no no ah non muore non muore mai non muore cazzo c'è una mina di merda che c'è avuto qua dov'è la tua cosa che ti animo subito forse ce la faccio bene il dubbio è più di tutto perchè sennò rimane qua tutta la roba no non ce la faccio eh no non ce la faccio ma vaffan quanta roba c'era però ho preso tutto aspetta cazzo dove fai sto sveglio guarda c'era pure eh oh purtroppo non ce la rimarti lì però eh eh non so se la fai però capito eh in teoria ce la faccio con la però non so prima che poi non c'è un caz ma la munizione te la posso dare eh le armi beh di qua non so se c'è qualcuno di qua andiamo aspetta fai controllare ma che ecco ecco lì qua ecco lì eh vabbè ma com'è no no sinistra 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 ma vaffan culo pezzi di merda eh eh ah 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 cazzo era quasi morto quel coglione ah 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 ma ci sono che dei bastardi qua eh ah eh lo so ah cazzo ah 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 ti conviene stare qui aspetta che un attimo che si stringe un 7 non so mancano tanti vediamo quante squadre vediamo cinque squadre quindi vuol dire che un 7 no si vabbè spara a me ma quello sta rianimando quel bastardo ma quello sta rianimando quel bastardo ma no rianimo io il suo cuento addio ma quelli non son venuti quelli la che erano qua sono andati via proprio mi chiusi che culo c'hai però posso eh copriati la roba di questo uomo che t'ho ucciso eh vieni qua cazzo ma tutto tutto lo scudo però sto bastardo ti hai fatto i questi ti hai fatto il meno di scudo te li avete fatte? no ancora non stavo resistendo veloce veloce ma che cosa si piglio questo qua le uso eh no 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 non usare il tuo scudo adesso basta commenta ma di cazzo la minuzione mi sono stato eh era pieno questo foglione minchia altri splash chiusi tu le puoi pijare qui mi ha sparato qualcuno ma merda Eh qua sta di fronte a noi, di fronte a noi No, no, camper, nel senso, nascondiamoci Non creiamo perché se creiamo poi ci vedono Senti, andiamo, approfittano, approfittano, vieni, vieni Approfittano mentre si sparano, andiamo in safe, vaffanculo Forse c'è qualcuno qua, per l'occhio, eh Ecco, sei, sei, stanno qua Forse qua dentro, eh Eh, dentro gli spugno Ah, era da solo, che coglione Givante roba aveva sto figlio di Arriva, lo spugno Oh, no, ah no, no Eccoli Approfittano giù da sparargli da dietro Ah, ah Ma dove sono morti, oh È rimasto uno, ah no, sono due No, sono due loro, eh Attenzione, eh Lo vedo Alla battuta, alla battuta Madò, l'ho massacrato l'altro, Giuseppe Corri Eh, se vuole curare, se vuole qualcuno Madò Whoa Mi girarà, Masechi 容 Flight Mam Ma da Una Una Ma da Ma da Ma di Ma di Ma da Ma